Эдеп деп айтагъан зат яхшы затдыр къачан да. Къылыкъ деп айтагъан зат яхшы затдыр къачан да. Эдеп де, къылыкъ да 1000 йыл гетсе де алышынмайгъан затдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзю бар: «Ким мени сюе буса, билсин, – деген, – олар Аллагьны сюедир», – деген. «Ким Аллагьны сюе буса, олар да билсин Аллагь оланы сюегенни», – деген. Гьар бир муъмин адам, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инангъан адам Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймеге тарыкъ, къардашлар. Аллагь Къуранда айта: «Къу анфусакум ва агьликум нар». Сиз оьзюгюзню де, оьзюгюзню агьлюлеригизни де жагьаннемни отундан сакълагъыз, дей Аллагьу Таала. Адам бек динге бакъгъан буса, бу бек шарайып динге бакъгъан дей, амма санларына ашып айланагъан ва гьарам ишлер этеген адамлагъа агьамият бермей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети: геч ахшам болгъан заманда тез ятып, яссы намаздан сонг эртен тез тура болгъан деп айта тагьажжудлагъа. Тагьажжуд намазгъа турайыкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети юрютмек учун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Понедельник мен тувгъан гюнюмде Аллагьгъа шюкюрлюк этип ораза тутаман», – деп айтды. Бир къарыш топуракъгъа гьарамлыкъ, хыянатлыкъ этген адам, деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва саллам, етти къат ерни елкасына юзюк этип тагъар деп айтгъан къыямат гюн болгъан заманда. Садагъа женнетни эшиклеринден бир эшигин ачдыртагъан Аллагьны бир ибадатыдыр. Аслусу муна гьана, гьарам затны да ашама, юрегингде башгъа бусурман адамгъа ачув да болма, сонг нечик сюйсенг аша. Ай, нечик сюйсенг аша деген зат, бу затланы юрютмей къойсанг да сагъа зарал ёкъ дей. Гертиден де герти, къардашлар, къардашлыкъ бугюн, дослукъ унутулуп бара. Гьали адамлар бир-бирине табула бир ясы болгъан заманда, бир оьлюсю болгъан заманда, лап къайгъысы болгъан заманда къардашлар къардашларын шо вакъти таныйгъан болгъан. Гьепси айтып гетди. Гьюсейин гьажи маънаны сёйледи. Эсимде шулар къалды. Биз бир-биревню таныйбыз къачан къыйынлыкъ болгъанда деп айтып. Герти айта. Бек къыйын тие эки бусурман къардаш къойлангъанман деп айтып, яда оьзлени тухумунда болуп, къардашлыгъында болуп, адамлар бир-бирине салам бермей оьтеген адамлар бар. Мен сизге айтайым амалны. Шу амалны этсегиз, сиз бир-биригизни сюйме башларсыз деп айта. Бир-биригизге салам беригиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам: «Эгер де мени къызым болгъан буса, гьали мен сагъа шону къатынлыкъгъа бережек эдим», – деп айтды дей. Шончакъы сююнюп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межит ичине якъгъан чыракъгъа. Тавбу, биз бек пашман болмакъ этген гюнагьгъа ва биз къаст этмек шу этген гюнагьны мен этмежекге. О адамгъа береген деп айта, жамаат намазгъа баргъан адамгъа, жамаат намаз булан къылгъан адамгъа беш де намазын, о адамгъа Аллагьу Таала бережек деп айта, женнет бережек деп айта, бешинчи зат деп айта, бережек. Яшларына иманны уьйретген буса, исламны уьйретген буса, эдепни уьйретген буса, гьюрметни уьйретген буса, фатагьна алайгьим. Тангала къыямат гюн магьшарны майданында бир яшны гелтирип йиберип, Къуран билеген яшны, гьафиз яш болсун булай, Къуран билеген яшны охутуп йиберип Къуранны, Аллагьу Таала рази болуп айтар деп айта: «Шу яшны ата-анасын гелтиригиз», – деп. Гелтирер деп айта ата-анасын. Гелтирген заманда гюнню де, айны да ярыгъындан да бек ярыкъ береген тажны гелтирип гийдирер деп айта сыйлап Аллагьу Таала. Къуранны онгундан билегенлеге, Къуран булан амал этегенлеге шулай уллу даража бар ахыратда. Башгъалагъа айтылынмай олай, Къуранны онгундан билегенлеге айтылына. Бизин Пайхаммаргъа буса Аллагьу Таала биринчи оьзю салават салып, малайиклени де салават салдырып, къыямат гюн болгъунча муъмин-муслимлеге барына да буюргъан. Намаз яман затлардан, яман ишлерден гери урадыр деп айтгъан. Ай, Аллагьу Тааладан герти айтагъан ким бар, къардаш? Аллагьу Таала шолай айтгъан буса. Къатынгишилеге бетлерин ачып юрюмек, санларын ачып юрюмекни арив гёрсете туруп, шолай оьзлер рекламалар эте туруп, гьар бир затланы бизге, яшавубузгъа гийдиргени шолай тюгюлмю? Эй Аллагь, Аллагьдан къайры гишиге ибадат да ярамай. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Аллагь айта: «Икъра», сен оху деп айтып. Къардашларым, бу биринчи тюшген аят. Ким адам деп айта, намазын жамаат булан къылса, беш де намазын, шо адамгъа беш яхшылыкъ бар деп айта. Аллагь оьзюгер борч алгъан дей. Сиз биригиз шюкюр этсегиз берген ниъматына Аллагьны, Аллагь кёп къабат этип артдырарман деген. Амма мени берген ниъматлагъа сиз капир болсагъыз, ондан мурат капир болсагъыз дегенде, берген ниъматланы къадрин билмесегиз, шюкюр этмесегиз деп айта. Мени азабым бек къатты дей. Аллагь сакъласын, я Аллагь, барыбызны да. Биз гьали барыбыз да намаз къылабыз шунда олтургъанлар, дюр чю. Намазны биз нечик къылабыз? Бир-бир адамлар бар, оьзлер, аявлу дин къардашлар, намазларын бир къыла, бир къылмай. Эртен мен ишге бараман деп ишге чыгъып гете, ахшам гелген заманында буса барысын да бирче тёбе этип намазларын къыла. Къардашлар, Аллагь буюра бизге: «Ва агьалла лакумут таййибат». Сизге Аллагь гьалал этген таййибат, яхшы затны. О агъуну ичип не этесиз, къардаш? Алыгъыз. Оьзю намаз къыла, оьзюню намазындан гъафил адамлар, муна шолагъа шо вайлун деп айтагъан ердир дей Аллагьу Таала Къуранул Каримде. Бу юреклер тот баса деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Темир тот басагъанда йимик. Палчылыкъ къарайгъан шо адамлар бусурман адам болуп болмай. Бусурман динден чыкъмай туруп, адам палчы болуп къарайгъан адам болуп болмай. Шону да билме герекбиз. Ал-бухлу, къызгъанчлыкъ да, ва суул хулукъи, яман къылыкъ да, къызгъанчлыкъ да муъмин адамда жыйылмас деп айта. Уллу алимлер, динни тутгъан, шолар нечик юрюген, шоланы яшаву, шоларда болгъан, шолар да бизин йимик, сизин йимик адамлар, Аллагьу Таала яратгъан, Аллагьу Таала оланы сыйлы этген илму булан. Тек бизин йимик, сизин йимик адамлар, бизин йимик юрюйген, сёйлейген, ашайгъан, ятагъан, юхлайгъан, шолар динни нечик тутгъан буса, шолай бугюн бизге де къаст этмеге герекбиз.